Al prossimo incontro si prepari Laudu Giovanni, Athletic Sport Club, Marras Marco, 74 chili.